Yavaş çık. Yakın gel Çağatay. Sağa doğru çık. Ara yoldan içine gir. Daha zevkli ya, benzin daha zevkli. Hoş geldin. Yürü be. Araba zaten
Hasar var mı şahsen? Yok ya şey çıktı. Egzoz. Bunda takmak sorun. Motorun biraz soğuması lazım. Acı var mı acı? Tamam. Kardeş ortadan şey gelin oğlum ya. O nereden çıktı ya? Biraz tutmaya niyet. Heykeller gibi olsa Dur ben iterim seni zahmet et. çekmeyelim ama. Çektim ben. Çektin mi? Tamam. Kaç? Yapmış. Ama Kaçırıyor ha, yakıt kaçırıyor. Kameraya göster bakalım. Al Canım ondan çekemedim. Bu olmayınca İşte kamera var abi. ben ne yapayım? Yerler değil. Nasıl bir darbe aldı da? Şey oldu ya şuradan böyle ya. Yoksa sızdırmazdı karanlık. Neyse şunu bir kapatalım. Biraz soğusun be. Maşallah iyi çalıştı ya. Maşallah var valla. Ben böyle bir performans beklemiyordum bundan. 85 derece biraz daha soğusun 50 yapın. Kardeş tamam. Seninki kaç? 85 mi Çağatay? O cipsleri ağzına kapatma kardeş. Leş gibi oldu. Ama bunun olayı. Armut yemin